Haaix dauh yaac oix mangc sieqv nzueic nyei fangx. Weic naaiv yie oix gorngv diuc zien gouv mv baac yie oix zuqc bungx naaiv sieqv dorn yaang nyei fangx daaih bun mienh muoz mbuo mangc jienv, liemh mbuo maaih hnyouv muangx yie gorngv gouv. Yie gorngv naaiv diuh gouv se zien gouv, se gorngv taux Tin-Hungh nyei en nyei gouv. Yie haiz lungh ndiev mienh maaih camv nyei hnamv dorngc, laaic dorngc, ninh mbuo haiz mienh zunh Yesu nyei njaaux, zunh Yesu nyei doz, ninh mbuo gorngv, meih mbuo maiv horpc zuqc mingh sienx naaic janx-yangh yinh daaih nduov mienh, gorngv ninh mbuo nyei gouv. Yesu naaic se janx buoz-zorngh hlang fai janx-yangh yinh nyei buoz-zaangc jauv ninh mbuo nyei mienv. Mbuo mienh nyei se ong-taaix, mbuo nyei ong-taaix mienv naaic, mbuo yietc liuz zaangc daaih ziepc doic mienh aqv. Maaih zong-zei, ei-douh longc jienv haic bun mbuo. Mbuo mv maaih leiz guangc. Haaix dauh guangc mbuo nyei mienv, muangx mbuo nyei zong-zei ei-douh se dorngc aqv. Naaiv baav mienh bun mienh sienx Yesu, mienh muoz, zien se maiv zeiz janx-yangh yinh fai janx-Aa^me^li^gaa fai buoz-zorngh hlang nyei janx. Meih mbuo haiz ninh mbuo daaih zunh Yesu nyei njaaux muonh, zunh Yesu nyei doz, mv baac naaic maiv zeiz ninh mbuo nyei mienv fai ninh mbuo nyei buoz-zaangc jauv. Naaic se ninh mbuo haiz Yesu nyei doz ndaangc, ninh mbuo sienx daaih duqv ziex baeqv doic mienh aqv, ziex cin doic loh mienh aqv. Liuz ninh mbuo cingx daaih zunh weic zuqc Yesu nyei njaaux, Yesu nyei doz paaiv heuc dauh dauh hiuv duqv ninh oix zuqc mingh zunh nyei doz cuotv naaiv lungh ndiev. Hnangv nor ninh mbuo se daaih zunh Yesu nyei doz bun mbuo haiz, buatc ninh mbuo daaih zunh, laaic ninh mbuo nyei gorn-baengx nor buoz-zaangc nyei jauv hnangv mbuo mienh nyei gorn-baengx zaangc mienv wuov nor, nor maiv zeiz oc. Ninh mbuo zunh naaic Yesu nyei doz. Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn, yietc daaih njaaux mbuo, yietc daaih njoux mbuo. Ninh mbuo zunh naaic Yesu se gorn-gorx, Yesu nyei gorn-baengx se I^saa^laa^en Janx. I^saa^laa^en Janx dongh ih zanc mbuo lungh ndiev mienh haiz nyei wuov, ninh Tin-Hungh nyei Dorn, njiec daaih cuotv seix benx I^saa^laa^en, yiem naaic Palestinian deic-bung. Nduov wuov I^saa^laa^en Janx naaic se Tin-Hungh ginv daaih. Naaiv yietc norm baamh gen nyei mienh maanh naaiv, Tin-Hungh ginv naaic I^saa^laa^en Fingx daaih benx ninh nyei haengh douh, benx nyei zunh doz douc fienx yiem naaiv baamh gen nyei mienh. Yiem jiex cin hnyangx jiex daaih wuov zanc Tin-Hungh hinc cuotv daaih mbuox yietc dauh ong, yietc dauh ong ninh nyei mbuox heuc Apc^laa^ham. Aqv, Tin-Hungh daaih gorngv mbuox ninh, Apc^laa^ham aah! Meih oix zuqc cuotv meih nyei die maa nyei biauv, cuotv meih nyei deic-bung, leih nqoi meih nyei cien-ceqv mingh. Yie ganh bun norm deic-bung meih yiem. Yie oix ceix fuqv bun meih benx yietc fingx maaih mengh hoc nyei mienh, bun hiaangx buangv naaiv lungh ndiev, bun lungh ndiev mienh haaix dauh zipv meih, naaiv yie ceix fuqv wuov dauh. Haaix dauh nqemh meih, naaiv yie zioux wuov dauh. Weic naaiv yietc lungh ndiev mienh oix weic meih nyei mbuox oix duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Tin-Hungh gorngv naaiv joux waac yiem Tin Deic Douh Sou 12 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc wuov. Liuz Apc^laa^ham ziouc cuotv ninh nyei deic-bung norm ziangh hoc, ninh yiem ih zanc mbuo heuc Silie deic-bung wuov, Haalaan Mungv, ninh cuotv naaic daaih aqv, suiv mingh taux naaic Baa^le^ti^nie deic-bung. Liuz aeqv, Tin-Hungh aengx cuotv daaih mbuox waac ninh, laengz waac mbuox ninh. Liuz, yiem naaic daaih, wuov gouv ndaauv nyei, yaac maiv zeiz yietv zeiz nyeic gorngv, yaac gorngv japv hnangv nyei daaih gorngv. Naaic daaih cingx daaih Apc^laa^ham nyei zeiv-fun hiaangx jienv daaih, nqa'haav aengx daaih benx yietc fingx mienh daaih, Tin-Hungh daaih dorh ninh mbuo mingh bieqc naaic norm deic-bung, dongh Tin-Hungh laengz bun norm deic-bung, Baa^le^ti^nie deic-bung, bun ninh mbuo mingh mborqv bieqc norm deic-bung. Tin-Hungh bun ninh mbuo henv maaih qaqv mingh mborqv taux haaix duqv taux haaix, diuc fingx mienh mborqv ninh mbuo mv hingh. Mborqv duqv norm deic-bung daaih benx ninh mbuo nyei deic-bung, nzaeng daaih gunv jienv ziex baeqv doic mienh daaih aqv. Liuz nzunc hnoi taux ziangh hoc ninh daaih bungx ninh nyei Singx Lingh njiec daaih cuotv seix benx baamh mienh yiem naaic norm deic-bung daaih, mbuo cuotv mbuox heuc Yesu Giduc. Yesu Giduc naaiv joux waac nyei eix leiz se gorngv Tin-Hungh caux baamh mienh yiem. Naaic norm mbuox se dongh ninh maa Maa^li^yaa maiv gaengh maaih ninh wuov, tin-sai daaih mbuox Maa^li^yaa, tin-sai mbuox ziangx gorngv, meih oix duqv dauh dorn daaih, oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu, zuqc ninh zoux hnangv joux daaih Tin-Hungh nyei Dorn. Wuov zanc Maa^li^yaa maiv gaengh bueix jiex dorn, mv baac Tin-Hungh mbuox liuz ninh, nqa'haav ninh cingx longc duqv dauh dorn daaih heuc Yesu Giduc. Ninh cuotv seix daaih yiem naaic buangv 30 hnyangx, ninh cingx daaih jiez gorn zunh doz. Ninh jiez gorn mingh zunh doz, ninh mingh lorz Yo^han tengx ninh jiex ziemx wuom nyei leiz. Ziemx liuz wuom, ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yietc daaih buangv ninh hnyouv, ninh ziouc daaih zunh doz. Zunh doz cuotv yiem naaic I^saa^laa^en Deic-Bung 3 hnyangx lungh ndiev hnangv. Ninh zunh doz ninh loz gorngv jienv gorngv, Yie, Tin-Hungh paaiv yie daaih njoux baamh mienh daaih teix zuiz. Yie oix zuqc mienh nqemh yie, domh sai mienh oix nqemh yie, oix zorqv yie mingh hoic, oix daix yie, mv baac 3 hnoi yie oix nangh daaih. Ninh loz gorngv deix jauv gorngv nzunc yaac gorngv nzunc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo. Ninh ginv duqv 12 dauh m'jangc dorn daaih zoux ninh nyei gong-zoh. Ninh njaaux naaic 3 hnyangx lungh ndiev. Liuz nzunc hnoi, ninh gorngv nyei ziangh hoc taux, ninh mbuo zorqv ninh daix. Ninh mbuo zorqv ninh daix naaic haaix nyungc mienh? Daaih naaic I^saa^laa^en Janx, dongh Tin-Hungh ginv daaih naaic fingx mienh. Dongh naaic fingx mienh yaac maiv zeiz la'guaih baeqc fingx, se zoux hlo nyei mienh, sai mienh wuov deix.